Esta reparación de motor duró 8 días, y mira el grave error que cometieron. Colocaron el pistón al contrario. Recuerda que el pistón siempre tiene una marca, ya sea un punto o una flecha, y debe quedar apuntando hacia el exhausto. En caso de que no tenga marca, nos guiamos por las válvulas. La ranura más grande corresponde a la admisión y la más pequeña al escape. Aquí podemos ver cómo el pistón se recostó, lo que nos obliga a cambiar nuevamente el kit de cilindro por un error en la reparación. Ya saben, estén siempre atentos a las marcas del pistón para evitar estos problemas. Entra al link que está en mi perfil y comienza hoy mismo a aprender mecánica desde cero.